Давид Тухмановпа Владимир Харитонов ҫырнӑ «День Победы» юрра пирӗн ҫӗршывра пӗлмен ҫын ҫук. Паянтан ӑна пирӗн ентешсем тата тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсен хӑйсем тӑван чӗлхепе юрлама пултарӗҫ. Юрий Сементер «Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ» проект валли юрра чӑвашла куҫарнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур 14 регион «Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ» проекта хутшӑннӑ. Вӗсем пурте юрӑ сӑмахӗсене тӑван чӗлхепе куҫарса клип ӳкернӗ. Унта ку е вӑл регион ҫӗнтерӗве ҫывхартма мӗнле тӳпе хывнине те каласа параҫҫӗ. Калӑпӑр, Тутар Республикине 70 ытла заводпа фабрика эвакуациленӗ, 50 эвакогоспиталь уҫнӑ. Куйбышевран хальхи Самар хулинчен Юрий Левитан вӑрҫӑ хирӗнчи хыпарсене халӑх патне ҫитернӗ. Проект ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче пуҫланчӗ. Пӗр регионтан теприне куҫса пычӗ эстафета. Чӑваш Республики те халӑхӑн пӗрре пиллӗкмӗш пайне тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме ӑсатнӑ. 200 пин ҫынран ҫурри ытла каялла таврӑнман. Ҫӗнтерӗве ҫывхартма вӗсем ҫеҫ мар, хирте тырӑ ҫитӗнтерекенсем те, заводсемпе фабрикӑсенче кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшакансем те пулӑшнӑ. Кун пирки каласа параҫҫӗ те клипа ӳкерме хутшӑннӑ артистсем. Чӑваш патшалӑх филармони артисчӗ Юрий Катков, оперӑпа балет театрӗн солисчӗсем Маргарита Финогентовӑпа Иван Николаев, Алексей Московскипе Ольга Пеганова юрӑҫсем, Соловушки хор, классика капелла, «Живи и помни» ансамбль музыканчӗсем пурте ҫак проекта хавхаланупа хутшӑннӑ. Юрий Сементер вара юрӑ сӑмахӗсене ятарласа ҫак проект валли куҫарнӑ. Кирек мӗнле чӗлхене куҫарнӑ чухне те шӑп ҫав сӑмахсенех куҫарма май ҫуккӑ. Пирӗн куҫаруҫӑсен, урӑх чӗлхене куҫаракансен ҫав сӑвӑн сывлӑшне, ҫав юрӑн туйӑмне кӑтартса памалла-ха ӗнтӗ. Мухтав чӑваш чӗлхине тесе эпӗ каласшӑн, чӑваш чӗлхи кирек мӗнле чӗлхерен те, кирек мӗнле текста та ҫав ритмпах, ҫав ударенипех куҫарма май парать. Пирӗн чӗлхе вӑл енӗпе ҫав тери ирӗклӗ. Ҫак чыслӑх тата пурнӑҫ кунӗнче эпир вӑрҫа пула ачалӑхне ҫухатнӑ ҫынсене, ывӑл-хӗрне вӑрҫӑ хирне ӑсатнӑ аннесене те чыслатпӑр. Сӑмах май, салтаксене ҫитӗнтерекенсене пирӗн республикӑра уйрӑммӑн чыс тунӑ. Муркаш районӗнче сакӑр ывӑлне вӑрҫа ӑсатнӑ Татюк кинемие Татьяна Николаевна Николаевна асра тытса палӑк лартнӑ. Кӑҫал, паллах, ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче палӑксен умне чечексем хураймӑпӑр. Асатте-кукаҫисен портречӗсемпе вилӗмсӗр полка хутшӑнаймӑпӑр. Анчах Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра тепӗр хут юрлатпӑрах. Хальхинче хамӑр тӑван чӗлхепе, чӑвашла. Юр пек шурӑ ҫӳҫлӗ, тар шӑршиллӗ кун. Эс ҫитсессӗн ҫӗнӗрен хӗрет-ҫке юр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юрий Марков.